Vítima inundasaun 4 de abril 2021, hamutuk uma-kain 31, ne'ebé daudaun ne'e hela iha bairru Kampung Baru, suku Hera nian, to'o agora seidauk hetan subsídiu husi governu. Segunda-feira ne'e, komunidade afetadu 4 de abril, Aquiles da Silva ba jornalista sira iha Kampung Baru, suku Hera, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili. Aquiles informa, komunidade uma-kain 64, ne'ebé hela iha bairru Kampung Baru, suku Hera ne'e, vítima husi inundasaun ne'ebé mosu iha loron 4 fulan abril tinan 2021, maibé sei iha uma-kain 35 mak seidauk simu subsídiu husi governu to'o ohin loron. Husi totál uma-kain 64 ne'e, uma-kain 23 mak sei kontinua hela iha fatin refujiadu Fundasaun Haburas. Mezmu tinan agora, tinan haat ona, tanba ladauk hetan fatin dignu ba sira atu muda no hela ba. Ami ne'e uma-kain hamutuk 64. Sira ne'ebé mak hetan subsídiu ba inundasaun dia 4 abril ne'e, liu foin uma-kain 12. Ami ba inundasaun nian, maibé ami ba restu husi 12 ne'e ami seidauk hetan to'o até to'o agora. Até agora ami 23 uma-kain sei hela fatin refujiadu. Iha ami-nia fatin iha Haburas ne'e. Ami sei hela iha fatin refujiadu. Ami seidauk fila mai ami-nia fatin. Iha momentu ne'ebá ne'e, balu ne'ebé ke naran iha ona, ne'e mak simu, ami ne'ebé naran laiha, ami seidauk simu. Tanba naran la sai. Naran la sai. Naran la sai lista. Entaun ne'e inundasaun kuandu mosu ne'e sira mai husi Protesaun Sivíl maka mai foti ami-nia dadus. Momentu ne'e ami hetan apoiu emerjénsia ne'e iha fulan tolu. Fulan tolu nia laran. Depois ami fulan tolu, primeiru ami hetan, depois sira lori ami ba iha fatin refujiadu ne'e iha momentu dia 15 de novembro 2022. Até à data ami sei hela iha fatin ida Haburas, Fundasaun Haburas, ami sei hela ne'ebá, atu ba tinan tolu, tinan haat, ami seidauk hetan buat. Ami sei la hetan bairru foun. Tanba bairru foun ne'e, tanba uluk ami-nia ezijénsia maibé sira la responde até à data. Ami tanba uluk iha dia 4 de abril ne'e, ami evakua ba fatin tolu. Ida ba SMP Akanunu, ida ba Kanosianu, Kongregasaun Kanosianu, ida ba igreja parókia. Igreja parókia sira deside mai fali ne'e, balu deside ba iha SMP Akanunu, ami ida iha be Kongregasaun Kanosianu, maka ami deside governu lori ami ba iha fatin Haburas até agora. Ami rekomenda ba governu maka ema nasaun seluk ne'e, nia kuandu dezastre mosu nia rezolve iha fulan tolu nia laran de'it. Maibé ita Timor ne'e, até à data atu ba tinan haat ona, maibé ami nunka rezolve ba inundasaun ida-ne'e. Maibé ami sujere ba governu, karik sira hadomi nia povu, bele buka solusaun para ami sai husi fatin refujiadu ida-ne'e. Muda ba ne'ebá ne'e la'ós ami-nia hakarak mak ami bá, maibé ne'e governu mak lori ami bá. Governu bá signifika autoridade lokál lori ami bá. Autoridade lokál husi suku, munisípiu, momentu administradór postu Cristo Rei, Señór Kasbar, administradór munisípiu, Señora Guilhermina mak lori ami bá ne'ebá. Até agora, la bá, i nonu governu sa'e, se ha'u bá tama tan ami-nia karta ezijénsia ba diretór dezastre naturais munisípiu Dili nian, até à data nia telefone la rezolve agora, to'o agora. Enkuantu xefe suku Hera Antonino Marcos da Silva sente triste, tanba vítima inundasaun 4 abril 2021 ne'e, uma-kain lubuk mak seidauk hetan subsídiu husi governu. Ida-ne'e maka dala ruma hanesan ami lideransa komunitária, ami triste uitoan. Kuandu bainhira akontese dia 4 de abril 2021 ne'e, loloos ne'e komunidade sira-ne'e maka iha direitu atu hetan be sasán sira ne'ebé maka husi Ministériu Solidariedade. Maibé, komunidade sira ne'ebé maka afetadu ne'e la hetan fali, komunidade sira seluk ne'ebé maka hanesan bee tama liu de'it mak hetan. Tanba ne'e maka ami la'ós tau sala ba malu, ami husu para karik hanesan akontesimentu sira hanesan ne'e, kuandu bainhira ekipa ruma tun tenke melibatkan be autoridade komunitária. Tanba sira maka hakbesik liu ho komunidade. To'o agora sira ida be vítima loloos ne'e la hetan sasán sira. Tanba altura ne'e mai ho organizasaun barbarak, governu nian, depois dala ruma xefe aldeia sira tuir mós labele halo buat ida. Tanba sira maka la halo diretamente ba be foti kestionáriu ka foti levantamentu ba komunidade sira ne'ebé uma. Tanba ne'e maka dala ruma komunidade sira ezije ami mós ami labele halo buat ida tanba parte iha leten mak foti. Por volta de 35, 34 uma-kain maka to'o agora seidauk hetan prosesu be indemnizasaun kona-ba inundasaun ne'ebé mak akontese iha dia 4 ne'e. Maibé ita-boot sira hatene katak governu troka governu. Entaun dala ruma buat ne'e to'o agora lakon. Tanba ne'e maka dala ruma ita atu hato'o ba nonu governu mós labele halo buat ida. Agora dun malu hela. Ita ezemplu de'it mós, fatin alugamentu ne'ebé mak iha Haburas ne'e até agora komunidade sira sei okupa. Tanba ne'e maka ita la hatene prosesu tuirmai ne'e oinsá, ita seidauk hatene. Iha momentu akontese inundasaun, 4 de abril 2021 ne'e, estragu totál komunidade sira-nia hela fatin no rezulta ema na'in-tolu lakon vida. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.